mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muri ko muradukurikira muri ko muruviriza ni Radio Peace FM rw'igihugu mukurikira ikiriraho amasaha 80 kuri 80 kuri we zitatu akaburungu Radio Peace FM akaburungu kome kandi imisi yose turi kwigenekerezo rya 14 myandagaro umwaka wa 2025 na yamakuru twabateguriye uyu munsi akaba ashimikiye kuri zino ngingo nkuru zikurikira. Arabandanye kwibonekeza ingendo shasha z'ugwaruka rw'imbonera kure zo guhohotera abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye aho bitwaza inkoho n'ibihiri mw'ijoro bagaca kuri buri muhana utemera leta ihari abanyagihugu bavuga ko banakubitwa mw'ijoro. Umukuru w'igihugu Ndayishimiye Evariste ararahira karengwa ko ubukene bwugarije abarundi butegwa n'abakomisiyoneri kandi ko babura amatari bagiye kubihagurukira kuko ari bo batuma n'igitoro kibura. Umukuru w'inama nkenguzamateka Gervendira ko buca bataziranda kugarika aratungwa gatoki n'abanyagihugu bo mu ntara ya Cibitoki ko ari mu bategetsi bigarurira amatongo y'abanyagihugu ku nguvu hagatangwa akarorero kwitongo riheruka kunyagwa n'uwo mutegetsi ubugibwamwo n'inzahabu. Amakuru saya gusa tubafitiye n'ayandi avugwa mu bindi bisata bitandukanye. Gumana na Jevia Tortori haragira mungira ndayabashikirize n'abandi ko ndafashwa na Yves Irakoze mu buhinga bw'ivyuma. Kaze mwese nido Leta mvyeyi yo ivuga yuko uzosubire kujana ikibazo ngaha mu matwi wanje. Leta mvyeyi wewe niko ufise so akwima indya, ufise so akwima byose, ufise so akwima ishuri wakavuga ngo n'umuvyeyi kumbure nuko utavuga rumwe n'ubutegetsi ariko hari abanyagihugu bayemera. Wowe sinzi kuvuga ariko ndagenda kubwira gaje kwibe sinzi kuvuga ariko nugushikuza kubera ko hari abanyagihugu bayitarisa mvyeyi leta nkozi abona bariko barafashanya nayo nabikoresha bayishigikire. Amakuru yacu tuyatangurire mu vya politike. Leta nshasha irongowe n'umushikiranganji wa mbere Nestor Ntahontuye yoba yashizweho kugira ifashe ababura amatari bashasha b'intara zitanu zashizweho yisunzwe indinganizo nshasha mu kugabanya intara n'amakomine bigize Uburundi byose bizofashe umukuru w'igihugu cy'u Burundi kwegukana ikiringo ca kabiri mu matora yo mu mwaka wa 2027. Bivugwa ko iyo leta uretse ubunararibonye buke mu vya politike bamwe mu bayigize basanzwe bakomera amashi umukuru w'igihugu cy'u Burundi kugira bagume mu bibanza vya politike bahawe muri bo atanumwe yo kubahuka kumubuza kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu bariko baranyinyuraniramwo nabo basangiye uwo mugambwe. Inkuru twateguriwe na Audace Kabo. Iyo leta nshasha irongowe n'umushikiranganje wa mbere Nestor Ntahontuye yashizweho kuri uyu wa gatanu Nyandagaro mwaka wa 2025 yoba yashizweho ahanini ku nyungu z'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye atari ku neza y'igihugu. Ibivugwa n'abatari bake bihweza ibya politike mu Burundi bakabivuga bafatiye ku bunararibonye ibya politike bya bamwe mu bagize iyo leta, aho bamwe mu byo bize ataho bihuriye n'ibya politike abandi nabo no mu mabanga bari bamazemo igihe akenshi bari babirumve ko hakibazwa niba koko badushobora gufata ingingo mu gihe ho kwaduka impari mu mugambwe CNDD FDD bapfa wo kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu na rijya hasanzwe hari kunyinyurana hagati
y'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye na Reverien Ndikuriyo arongoye umugambwe CNDD FDD hakiyongera ko bagenzi we biyita ko bagendera iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza yasubiriwe na Evariste Ndayishimiye. Kuba rero hashizweho leta igizwe n'abasomambike b'umukuru w'igihugu ahari ubu hakiyongera ko babura amatari batanu nabo nyene bagendera mu murongo umwe n'abagize inamashinga amateka na nkenguza amateka. Ibi bije gutegura intsinzi y'umukuru w'igihugu ahari ubu mu matora yimirije mu mwaka wa 2027 kuko abo bose bagize leta bazofatanya na babura amatari bashasha gutyo gushaka kwitoreza ikiringo ca kabiri ca President Evariste Ndayishimiye atanamamye agize zitewe nabo bavyumva kumwe mu mugambwe iwe bikagenda uko ashaka. Kuba abo bagize leta bafise ubunararibonye buke mu vya politike ugendeye kuvyo bize uhereye ku mushikiranganje wa mbere Nestor Ntahontuye yarasanzwe ari umushikiranganje ajejwe ubutunzi ataho bihuriye na politike mu vy'intwaro bizofasha umukuru w'igihugu ahari ubu gusa nofashe mu minwe ibijanye na politike ku bashikiranganje bagize leta atantambamye gutyo n'icifuzo ciwe cyo kwitoza ubugira kabiri cakirwe neza mu gihugu cose haba ku neza canke ku nabi kuko kizoba gishirwa mu ngiro gihagarikiwe n'ababura amatari bashizweho ku gushaka k'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Ibi kandi bigashimangirwa n'igenwa rya Ndabuzaniye mu kibanza c'umushikiranganje ajejwe intwaro hagati mu gihugu hamwe n'umutekano nawe nyene ashobora kuzotegekwa gushira igitsure kuri babura amatari abarongoye igipolisi mu gihugu n'abajejwe intwaro mu gihugu hagati kugira bashire mu ngiro icifuzo c'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ataguhiga imanga ugize akagagazo akugwe mu babanga canke atabwe mu mvuto yagirizwa kugumura abanyagihugu. Abo bagira umwihwezo kwiriko birabera muri politike y'u Burundi bakabona ko iyo leta ishingwa ryayo ririmo amahinyo menshi atakindi ishiriweho atari ukuza gushira mu ngiro ibyifuzo by'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye kugira ashobore gushira ku ruhande bagenzi we bifuza ko atokwitoreza ikiringo ca kabiri kuko bamwagiriza ko ari we soko y'ibibi byose u Burundi buriko buracamo. Mu gihe Uburundi bwitegurira amatora y'umukuru w'igihugu ategekanijwe mu mwaka wa 2027 hari impungenge zidasanzwe zishikirizwa n'abanyagihugu hamwe n'amashirahamwe haranira agateka kazi na muntu zijanye n'inyifato nshasha z'ugwaruka rw'imbonerakure mu bice bitandukanye by'igihugu. Krista Inamahoro arabandanya n'inkuru. Nkuko bamwe mu banyagihugu bavyemeza bavuga ko bamwe mu banywanyi b'ugwaruka rwa CNDD-FDD babatera ubwoba bakoresheje inyifato nshasha yo gukizura bitwaje ibigwanisho mu ijoro, bakemeza ko abo bahura babaturubika. Ivyo bakabikora mu buryo bwo kubanumya no kubereka ko utavuga rumwe na leta afite ijambo, kandi ko baba bashaka kubakurikirana canke kubaburabuza na cane cyane abona ibintu bitandukanye n'umugambi uri ku butegetsi. Umwe mu banyagihugu wo mu ntara ya Ngozi atashatse ko izina ryiwe ritangazwa ku mpamvu z'umutekano wiwe yavuze ko haheze indwi nkeya hatanguye ivyo bikorwa by'iterabwoba mu mitumba itandukanye bigatuma bamwe mu banyagihugu batinya kwitabira ibikorwa vya politike y'iyindi migambwe ibiheza bigafatwa nk'icaha n'izo mbonerakure. Uwo munyagihugu Twisekeza Janine kumva z'umutekano yemeza ko baza ku mazu yabo mu ijoro bitwaje amaheri n'inkoho mbere bakanabazwa ibibazo bitandukanye, kandi ko rimwe na rimwe banabumvisha ko bakwiye kuba ku ruhande rwabo ibyo bafata nko kubaturubika no guhanyanga uburenganzira bwabo. Amashirahamwe mpuzamakungu aharanira agateka kazi na muntu arimwo Amnesty International yagiye arasaba kenshi ko ubutegetsi bw'u Burundi bufata ingingo zihuta kugira bukingira ibikorwa byose bishobora guhungabanya umutekano w'abanyagihugu imbere y'amatora, na cane cyane gucisha bugufi urugwaruka rw'imbonerakure gushika ubu rufatwa nk'umugwi w'inkorabara n'ishiramwe mpuzamakungu ONU. Iruhande y'izo mpungenge abavugizi b'umuganga uri ku butegetsi barahakana bivuye inyuma ko imbonerakure zidakora ibikorwa bihungabanya abandi banyagihugu, bakavuga ko urugwaruka ruri mu bikorwa by'iterambere no gukangurira abanyagihugu kwitabira ibikorwa by'igihugu. Imyiteguro y'amatora ikabibandanya, ariko amajwi y'impungenge akaba abandanya kwiyongera, aho mbere abenshi bihanikiriza ko mu gihe hatangiye ingo zihuta zofatwa ibintu bishobora gukomerera umutekano w'igihugu.
Krista ndagukengurukire ndakumenyesha ko leta y'u Burundi bandanya kurungika abasirikare mu gihugu ca Republika Iharanira Rusangi ya Kongo uko kubandanya irungika abasirikare muri ico gihugu abatari bake bibatera amakenga ko bishobora kugira ingaruka mbi mu mutekano w'u Burundi narijya bivugwa ko n'indege za gisirikare zitera amabombe mu bice bimwe by'ubutaka bwa Kongo biri mu minwe ya M23 zibikora ziturutse ku kibuga c'indege i Bujumbura. Inkuru twateguriwe na Odas Kaburo. Inkuru dukesha ikinyamakuru The Great A Immigratrix c'Abongereza mu karere k'ibiyaga binini kiratanga idonido ry'uruhare rw'u Burundi mu ntambara idacika ibera mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo mu gihe amakungu akarere ka Afrika y'ubuseruko n'ubumwe bwa Afrika bariko bakora ibishoboka byose ngo iyo ntambara ihuza leta ya Kinshasa n'umuharo M23 ugwaniriza iyo leta mu buseruko bw'ico gihugu ihagarare. Uko kwenyegeza umuriro kwa leta y'u Burundi muri iyo ntambara kuva icaduka kugeza n'uyu munsi bikaba bikorwa mu nyungu z'abarongoye u Burundi atari kubw'abarundi ahubwo bishobora guhindukira ivyari intambara muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo abarundi bakisanga yadodoye ku muryango wabo. Ico kinyamakuru kigatanga ibimenyetso nyavyo ku ruhare rwa leta y'u Burundi muri iyo ntambara. Rimwe muri ivyo bimenyetso ni ibi bikurikira: uretse kuba u Burundi bwarungitse ingabo zabwo zirenga 12,000 ku butaka bwa Kongo biciye mu masezerano yo gufashanya mu bya gisirikare hagati y'u Burundi na Kongo, hiyongereye ko kurungika imigwi y'imbonerakure igitigiri cabo kitaramenyekana. Ubu naho u Burundi bubandanya kurungika abandi basirikare babwo muri ico gihugu basanga abariyo, mu gihe amasezerano ya Doha yo yategekanya ko ingabo z'abanyamahanga ziriko zigwanira ku butaka bwa Republika Iharanira Rusangi ya Kongo bategerezwa gukurwayo mu maguru masha. Sivyo gusa u Burundi buriko burabandanya kwatsa umuriro muri ico gihugu nkuko ico kinyamakuru kibandanya kivyerekana. Intambwe u Burundi bugezeko mu guteza umutekano muke muri Kongo nuko ikibuga c'indege mpuzamakungu ca Bujumbura kiriko kirakoreshwa cane n'indege mvamakungu n'iza Kongo mu bya gisirikare. Akarorero ka hafi kuri uyu wa mbere Myandagaro umwaka wa 2025 indege nini y'Abanya-Azerbaijan itwara imizigo izwi ku izina rya Irshine kabiri agakwego gakitse 76 ifise nimero 4K agakwego gakitse aze 102 yatuye umuzigo ugizwe n'ibikoresho vya gisirikare ku kibuga c'indege ca Bujumbura, byose bigenewe guca bibandanya mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo gufasha igisirikare c'ico gihugu n'imigwi ifasha FARDC guhangana n'umugwi M23 mu ntumbero yo kubuza uwo muhari gufata igisagara ca Uvira kiri hafi y'ikiyaga Tanganyika hakurya y'igisagara ca Bujumbura. Ivyo bigwanisho vyavuye bijanwa mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo biciye mu nzira z'ikiyaga Tanganyika hamwe n'inzira z'amabarabara ahuza igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Kongo, biherekejwe n'ingabo z'u Burundi byakigwa n'igisirikare ca Kongo, gutyo bibona gushikwa mu bibanza vya gisirikare biri irya nino mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo hakoreshejwe indege za gisirikare ahanini zigizwe na za kajugujugu. Iyi ndege yaje hamaze imisi haje izindi ndege zibiri nini zaje zivuye mu gihugu ca Turkiya zafiye umuzigo ugizwe n'ibikoresho vya gisirikare ku kibuga c'indege ca Kisangani. Ibigwanisho zazanye bishirwa mu minwe y'abasirikare b'u Burundi n'abigisirikare ca Kongo, bose bariko bahangana n'umuhari M23 kugira barabe ko bokingira igisagara ca Uvira bongere bisubize Kivu y'ubumanuko n'iy'uburengero, byose vyigaruriwe n'umugwi M23. Kuza kw'izo ndege uko ari zitatu hakiyongera ko irungikwa ry'abasirikare b'u Burundi muri ico gihugu biri mu bituma umukuru w'igihugu ca Kongo Antoine Tshisekedi abandanya kwihagarara ko akaba asambiko akwega ibirenge mu bijanye no gushira mu ngiro amasezerano yose yateye ko umukono yo guhagarika iyo ntambara. Ico kinyamakuru The Great A Immigratrix kigasozera inkuru
yaco cerekana ko kuba Burundi bubandanya kwenyegeza umuriro muri Kongo gikoresheje ikibuga c'indege ca Bujumbura, ikiyaga Tanganyika n'amabarabara agihuza n'igihugu ca Kongo bishobora gutuma umugwi M23 nawo ukora ibishoboka byose ukigwanako tudasize inyuma no gukorana n'umuharve Tabara urwanya leta y'u Burundi, gutyo intambara yabarizwa ku butaka bwa Kongo igatandukira igihugu c'u Burundi byaba bibi igakwira akarere k'ibiyaga binini. Odasi Kabuyiro urakenuye hagati aho mu gihe mu Burundi ubukene bubandanya kwiyongera, umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito we abona ko ubwo bukene bwose abarundi babutegwa n'abakomisiyoneri badandaza ivyo batarimye gahananika ibiciro vyavyo. Kurikira Ndayishimiye Varisito. Okoriki nk'ubu mu gisagara cya Bujumbura bakubwira bati ibintu birazimvye, buramatari camwicara muti bizimvye kubera iki? Muzosanga bizimvye kubera abakomisiyoneri. None abakomisiyoneri twobigenza gute? Nta buryo umuguzi n'umwimbuzi bofatana ugatubwira buramatari wahariye koperative zo hiwanyu zihure na koperative zo ngaha kugira ngo bahane ivyo bimbuye. Ibi ndabivuga kuko jewe abahora bagurira ku murimi wanje ndiko ndasoroma barababwira ngo namba ari kuri mitiwere, nkabi Bujumbura bacavuga ngo namba ari kuri mitiwere. Kubera iki? Narabibonye hariho abantu birirwa bicaye ku marigara akarindira ko riya yeza vyeze agatagenda. Hari n'abatangura kugura umugwazo akamuha nkuba ikiro cy'ibiharage akakigura 1,500 cyane 1,000 afatiye ku bukene bw'umurimo. Uwo muntu nawe aguriye umurimyi atarashika no kwisoko hajya gisiya kwibarabara asanga ari umuntu amurindiriye kwibarabara ati ndakugurira. Uwo atari yunguka nawe 500 cyangwa 1,000 mbere benshi batakuguka 2,000 1,000. Uwo nawe aguriye kwibarabara ageze kwirembo ry'isoko asanga ari wundi amurindiriye nawe agacamugurira nawe yungutse 500. Ashitse mu isoko agatava umuntu yavuye ino i Bujumbura agiye kurangura hariya ku isoko y'Igwibaga, hanyuma nawe wa wundi arashitse ati abikwibwiwe bagagashikana ngaha nawe akeneye kunguka 500. Yabishikana ifusi gishitse kuri kote muhora mubibona babirangurira ku muduga nyene agacasana mu isoko muri kotebu hatazi uwundi arangura aja kuyaga mu Kamenge. Igitoki cavuye ku murimyi kigurwa 3,000 kizoshika mu Kamenge kigurwa 50,000. None kubera iki abanyabujumbura batokumvikana nabo bigwibaga koperative z'ibanga gatomikazi koperative yo ngaha hanyuma bigatabishika bizimbuza. Hariho cyavuga ngo natwe abanyerigara duce tugiki, hariho cyabivuga ati twere komisiyonere natwe ruzosa tugiki. Twavuze yuko umwe wese ategerezwa kurya abiza kuya. Ico gihe mwe mubigiza ibujumbura muzoba muhejeje kugira rwa runani chaîne de valeur. Rujya runani niko rwa mbere ruteza imbere igihugu. Wumvise rero buramatari nkaho bavuze ngo birazimvye ucumenya kubera ikibizimvye. Kubwa Ndayishimiye Varisito abona ko abo bakomisiyonera ari nabo bacisha ibitoro mu binywabi gutyo bakabigurisha amafaranga menshi n'ubunyene. Kurikira umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Akantu mpora mvuga akantu mwarampinyisha abagize nti mbega kuyo mbonye imodoka zitonze zirindiriye igitoro kuri station ko ntabonamwe amabewiti none zo sinwerahe ko mwibarabara tuguma duhura sinwerahe no kuvuga yuko bajya ku mastation barira igitoro bakabesha bagatarajana mu yindi station twe tutazi hanywera rero bajya bose aho buramatari utegereza guhiga uti none iyi nwera hehe ko ntari ganda ibona itonde ico gihe uzohejeje gusambura yasoko yirabura y'igitoro. Uwo akaba yari umukuru w'igihugu cy'u Burundi Ndayishimiye Varisito. Kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 13 Nyamdagaro umwaka wa 2025 Burundi bwaraye bwuguruye icese umugambi wo kugwanya iterabwoba n'amabi akoregwa ku mbibe z'igihugu biciye mu gukoresha ubuhinga ngurukana bumenyi. Ubwo buhinga buzofasha mu kumenya neza umwidondoro wabinjira n'abasohoka ku kibuga c'indege no ku mipaka yose y'igihugu. Ivyo biri mu mugambi BMS ujejwe ivyaha ndenga mbibe
wuguruwe icese n'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimwo umutekano werekeye igipolisi cy'u Burundi wateguwe biciye mu gufashanya muri kano karere mu bihugu vya Afrika y'ubuseruko bifatanije n'igipolisi mpuzamakungu Interpol. Ariera Ngorore ajejwe ibikorwa muri Soft Center, ikigo cafashije muri uwo mugambi, yamenyesheje ko uburyo busanzwe bwo kwandika n'intoke buvuyeho, ahubwo ingenzi zifatwa ishusho y'urutoke, ibyo bita fingerprint mu rurimi rw'icyongereza, hamwe n'ishusho y'urupapuro rw'inzira passport zabo, bikazotuma umuntu atakibasha gukoresha impapuro z'inzira z'undi nk'uko vyahoze. Umuyobozi ntayegayezwa mu bushikiranganji bw'umutekano Richard Ndayisaba amenyesha ko ubwo buhinga ari akarusho kadasanzwe mu gisata cy'umutekano, kuko buzofasha kumenya no gufata abaje mu gihugu barondegwa mu bindi bihugu, gufata abakoresha impapuro z'inzira z'inyibano, gucungera imbibe z'igihugu n'iza Afrika y'ubuseruko ku rugero mpuzamakungu, gukomeza umutekano w'igihugu biciye mu kubandanya gucungera ingenzi zinjira canke zisohoka ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye no ku yindi mipaka. Richard asaba abazokoresha ubwo buhinga kubukoresha neza mu buryo bugezweho bujanye n'igihe ca none turimwo. Mwamenya ko uwo mugambi washoboye gutunganywa hakoreshejwe amafaranga agera ku miliyoni 7 z'amadolari. Mu gusozera amakuru, abanyagihugu ku mutumba wa Nyamikoma ya Rure muri komine Mugina batabaza ababishoboye bose, na cane cyane umukuru w'igihugu, ko abategetsi n'abakuru mu gisirikare babamaze ko amatongo yabo bahiga kwiyimbira ubutare butandukanye. Ababikurikiranira hafi basaba abo batware gusubiza abanyagihugu ayo matongo yabo canke bayabagurire bidaciye mu karenganyo. Inkuru iramvuye na Albert Maheke. Abanyagihugu bavuga ko basahuwe amatongo n'abategetsi ba CNDD-FDD nabo ku mutumba wa Nyarure zone Buhoro komine Mugina iri mu ntara ya Bujumbura. Abaganiriye na Radio Peace FM ejo ry'ugwaruka bavuga ko ayo matongo bayanyazwe n'abategetsi bo hejuru muri CNDD-FDD, harimo mbere n'abanyamahanga babifashijwemwo n'abari mu ntwaro kugira biyimbere ubutare butandukanye. Amasoko ya Radio Peace FM ejo ry'ugwaruka ho imugina amenyesha ko ariko himbwa ubwo butare mu karere ka Nyamikoma Karure ho bahangana n'amahegitari 100. Ayo masoko yacu abandanya avuga ko ayo matongo abanyagihugu banyazwe ubu agenzurwa n'abategetsi bo hejuru mu gisirikare, mu gipolisi no muri politike. Abaza kwisonga mu banyaze amatongo abo banyagihugu hari umushinga amateka Juste niyo buhungiro batazira Rubasa, abakoloneli babiri mu gipolisi, umwe yitwa Jean Baptiste batazira Mpagaze n'uwundi yitwa Eugene tutashoboye kumenya irindi zina, uwahoze ari buramatari w'intara Cibitoke Kareme Bizoza, ubutwara Sena ariyo nama nkenguza amateka y'u Burundi nshasha Ndirako Bucagerevaze batazira Ndahugarika, na Silas Ntegurirwa avugwa ko yoba ariwe ahagarariye uwo mugambi ugayitse wo kwihagira amatongo y'abanyagihugu. Abategetsi ngo bari baremeye guha ishumbusho abanyagihugu kuri ayo matongo babanyaze, ariko ngo amaso yaheze mu nzira, ubu bakaba badashobora no kuyanyuzamwo ikirenge kuko acunzwe n'igisirikare n'imbonerakure, mu gihe ariyo bahora barimamwo bakimbura ibitunga imiryango yabo. Aho bigeze ubu ngo nugutera ubwoba, kuko nguhirahiye ukarukura mu kanwa ngo uribonera ko bakaba nyabona bategetswe kuba mu bigwati aho bataronka aho barima arivyo bamenyereye, bakavuga ko bahabaye mu gahinda keshi. Basaba umukuru w'igihugu kurungika intumwa kuraba aho basigaye bifumbereje inyuma yo kunyarwa amatongo nabo batunganirije, kumbure ngo ibasabire inshumbusho ikwiranye n'amatongo yabo.
Albert Maheke ko bwa Radio Peace FM ejo ryo gwaruka. Albert Maheke urakenuye ni nonga amakuru twari twabateguriye agarukiye mwakoze mwese mwayakurikiranye shimire Yves irakoze yariko aramfasha mu buhinga bw'ivyuma nayo Jevia Tortori haragira Mungu nayo abashikirije duhani sango ku munsi wejo naga hwane